Oh, anu rè cè' soghina. Arapa? Adhu, iyâ palèng kan ollèna ahuru jhuwâ èko. Ma' tao kakè? Iyâ makè engko' padâ kèng gagal. Iyâ, kalan mon andi' tuyul, jhâ' ngala' tuyul second, Bu. Tuyul jâ sè anyar. Mon tuyul second jâ ollè 100 sè bâgi 20 lagi. Mara è roma bâdâ tokar tambâna kèya. شهادة بأن لا معبود بالحق في الوجود إلا هو. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله ولا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطاهرين وأصحابه وذريته ولمن تبعه حتى إلى يوم الزحام. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi para alim, para alimul allamah, para kiai, para ustadz, para guru ngaji, terkhusus langkong-langkong dâ' salèra'èpon guru bâdhân kaulâ sareng guruna ajunan sadhâjâ, Kiai Umar. Semoga Allah memanjangkan usia beliau, Allah berikan kesehatan kepada beliau, dan senantiasa ilmunya barokah untuk kita semuanya. Sohibul hajah, tuan rumah, Kak Mas'ud serta Ibu. Oh, sampèyan ghi. Aduh, ghi sehat sampèyan. Sampèyan ghi sehat, kaulâ ghi ghântheng. Kakak kelas lambâ' panèka ghi. Loh, pengantinnya kamma? Abâ' macem la pocat, ghi. Abâ' jhâ' colo-colan ghâllu, ghi. Wah, ghâllu, ghâllu. Engko' ghi adhungèngè rèya. Abâ' makè engko' yâ tao ghi kacellep, jiyâ. Sèra ongghu asmana panèka? Khairul? Èngghi, Khairul Anam. Pasèra rajina? Nur Aini. Nur. Kènè', Nur, Nur. Arèya ngabâs dâ' enna', Nur. Ajhânjhi bârâmpa ana', Nur? Hah? 15, wah, cè' bânnya', no. Wah, jiyâ apa jiyâ? Wah, kèng onto' atelloran malolo binèna. Pangapora, pangapora. Dhân kaulâ kènto ta' bisa alongghu neng korsè ka'dinto. Sabâb ka'dinto bâdâ ghuru abdhina ka'dinto. Èngghi. Nyo'on pangapora. Bânnè abdhina kènto ta' ngormadhi ajunan sè nyèyappaghi korsè. Èngghi, karna bâdâ ghuru dhân kaulâ. Èngghi, karna ponapa-èpon, ghi. Bahwa ghuru ka'dinto. Bahasa Indonesia, bahasa napa, Pak? Bahasa Madhurâ saos, ghi? Oh, repot, rèya. Bahasa Madhurâ nèka repot, Ma'. Anapa kaulâ man-ka'emman mè' èonjhâng terros? Karna mangkèn panèka jhârâng ustad sè è Kalimantan Barat panèka ceramah ngangghuy bahasa Madhurâ. Kaulâ dâ' saènganna mangkèn, Ma'. Ah, dhâddhi sè ngonjhânga dâri mangkèn ta' anapa. Tako' ghu'-lagghu' la penno jadwal kaulâ, Ma'. Mompong kaulâ paju panèka. Kaulâ insyaallah lagghi' palèman dikènto ta' abit. Karna kèdhi' sobbhu pangajiân Syarah Riyadhus Shalihin, setiap minggu, lastarèn kènto lagghu' pokol 9 berangkat ka Reto'. Pangajiân neng Reto' siang, palèman dâri Reto', insyaallah ghi' ka daerah Jungkat pangajiân malem. Oh, èko. Paju kèya, mon ta' paju sèngkèn ghântheng. Arè kèdingngaghi rè, Bu, yâ. Kaulâ kan orèng Meranti, Bu. Kaulâ cè' asokkor rembi' neng Meranti, rajâ neng Meranti. Orèng Meranti panèka minimal neng Kuburaya panèka. Kaulâ tokang adhek-ghedhek orèng, Bu. Sampèyan lahèr kemma, Pak Kiai? Wah, Meranti, kaulâ. Adhu, rèng Meranti la karantar pènter, Kiai. Iyâ, sè pènter. Pèkkèran kaulâ, nah. Èngghi ta' èkabâlâ sè ghâng-bhughâng, Ma'. Apa aku ta' mokka' rahasia nèka? Dhâddhi malem mangkèn ghânto ngèrèng kaulâ sareng jenengan sadhâjâ asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah pertemuan ini pertemuan yang barokah. Pertama, kata Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa." Tidaklah dua orang muslim yang saling bertemu kemudian bersalaman, melainkan Allah pasti akan mengampuni dosa keduanya sebelum mereka berpisah dari majelis. Kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sè tapangghi neng malem mangkèn panèka ghânjhârân rajâ. Ghân tapangghi saos mèsem pas asalaman. Lha nèka ghânjhârânna rajâ, ma'. Dhusana èsapora bi' Allah. Langkong-langkong Pa' Mas'ud. Wah, ghânjhârânna Pa' Mas'ud panèka jhung rajâ'ân polè. Karna bânnè coma asalaman. Terutama lagi asalaman bân kaulâ kan bâdâ pel-tempel la ngara. Bâdâ, Pa'. Apa mon tadâ' torono kaulâ, ma'. Apa aperrèyan lagi, Pa'. Dhâbuna Rasulullah dâ' Sayyidina Ali bin Abi Thalib, "La ayyahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am." Kalau seandainya ada satu orang ingat kepada Allah karena sebabmu, Pa' Mas'ud malem mangkèn nèka ngonjhâng orèng rammè ghânto. Sè hadir ghânto ollè ghânjhârân. Lah, Pa' Mas'ud panèka ghi' ollè ghânjhârân jhughân. Ghânjhârânna sèttong onto' Pa' Mas'ud, dâri sèttong orèng sè pas enga' ka Allah, panèka lebbi bhâghus ètanèmbhâng orèng sè asadhâka onta sè palèng larang. Dhâddhi, ompamana sè hadir 50 orèng pas enga' ka Allah, Pa' Mas'ud ghânjhârânna padâ bân asadhâka 50 onta. Dhâddhi lagghu' ngonjhâng polè, Pa'. Ambo terkep, Ustad. Ambo kè padâ ta' mampu ghi' rèya. Arèya ojhân bâghellâ' tadâ' dâteng orèng. Adhu, mon la karan Allah kasokan, Ma'. La pas patoron panampè ka 100. Nyobbul ojhânna. Kaulâ saporana èngghi, Kèyaè. Saporana, Kèyaè Umar. Lambâ' kaulâ andi' tatangghâ, Ma'. Bâktona neng awal-awal kaulâ palèman dâri Bandung. Orèng panèka ka compo'. "Assalamualaikum, Ma' Bhindhârâ." "Waalaikumsalam." "Èngghi, kator, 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 Ma'. Ponapaèpon, Ma'?" "Anu, Ma' Bhindhârâ, lagghu' kaulâ bân makabina kompoy." Terro mènta apèk-manampèk. Adhu. Engko' rè ustad ka atau dhukon rèya? Dhâddhi maksodda, Ma'? Èngghi mangkèn panèka mosèm ojhân, Ma' Bhindhârâ. Èngghi pola du'ana ajunan kènto èkobbhul. Pèkkèran. Ta' kèra kobbhul mon nyobbhul pola. Nah, terros? Èngghi pola ta' ojhân, kaulâ la ta' yakin. Kaduwâ kaulâ dhibi' kaulâ ta' yakin. Marghâna mosèm ojhân, Ma'. Empon sanèka saos, Ma'. Ta' pot-rèpot, kaulâ ta' rèpot aduwâ. Sampèyan pon ta' pot-rèpot ghu-tongguwân. Sè ta' mosèm ojhân bulân napa? Bulân 3. Lah, apa kabin bulân 3? Lah, pas marèpot ka kèyaè, Ma'. Lagi pan ta' anu, pan ta', tacan nèko. Lah, nèka. Pan ojhân dhiddhi' tacan nèko. Lah, karna sakènto, Ma'. Dhâbuna Nabi Allah Daud alaihi salam, "Ana urid wa anta turid, wallahu fa'alun lima yurid." Saya punya keinginan, Anda punya keinginan, tapi keinginan saya dan Anda tergantung kepada keinginan Allah. Mon lakaran Allah kasokan, Ma', pasèra sè nola'a Allah, Ma'? Tapè mon lakaran Allah ta' kasokan, jhâ' paksa. Ampon la tarèma bâdâna, panèka nè'mat panèka. Dhâbuna Allah, "Wa anzala minas sama'i ma'an mubaraka fa ahya bihil arda ba'da mautiha." Dan Allah sungguh telah menurunkan air dari langit. Air itu penuh dengan barokah. Pas èpaodi' bhârângan sè matè è bhumè. Lagi ètes, Rul. Ajiyâ ghunana ojhân sè partama, Rul, ya. Ikor jhâ' wat-kowat la, Rul. Mata kerendhek karèn tabing lagi. Allah, kèng sossa, kèng sè mabecce'a tabing, kèng. La dhâbuna Allah kènto, Pak. Mon lakaran Allah panèka kasokan matoron sèttong parkara sè nolak Allah panèka pasèra, Pak? Tapè mon lakaran Ghustè Allah panèka ta' kasokan, sè maksa Allah pasèra? Kaulâ sareng sampèyan panèka coma bisa ikhtiyar sambi adu'a ka Allah, hasèlla serra'aghi ka Allah. Empon jhâ' pas manglo ka Allah. Oh, Allah ta' baik. Arapa? Iyâ, jhâ' du malem no ojhân, ojhân polè ko. Lha, marghâ no ojhân panèka, ma' kata atamba, ma'. Apana polè manossa, ma'? Jhâ' ghellâ' gitu ya. Ngerti jhâ' Malaju, Ki? Gitu ya, Kak? Oh iyâ, dhu la bâdâ, boy. Lah, kaulâ nè mompong anu, Ma'. Mompong tapangghi pertama, tapangghi sareng ghuru. Sè kedua, tapangghi sareng ca-kanca para bhâlâ. Nèka kan bhâlâ sadhâjâ, Ma'. Insyaallah bhâlâ sadhâjâ. Mandhâr papangghiyân ka'dinto ngaollèya barokah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân katoronanna Arul sareng Aini ka'dinto dhâddhiyâ ana' sè saleh bân sè salehah. Tapè anu, Rul. Oh, Rul. Tokang duwâna maso' kamar, Ki. Hah? Lagi pas maca du'a rowa, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Padulit binèna, "Mè' du'a ngakan, ikan makan malam." Ma'len nemmo bhâi bâ'na, Rul. Anu, Rul. Tujuan pernikahan itu, yang pertama adalah lihifdzin nasl, menjaga keturunan. Ajâgâ keturunan panèka penting. Buktèna alè' kellas kaulâ panèka, Bu Hoyimah panèka, sanapa ana'na, Bu? Mè' pas la matotto. Ètanya'aghi, lambâ' tapangghi, "Arè sapa rèya bungso?" Tapangghi polè arèya, alè'en bungsona. Mè' pas nemmo alè'en bungsona tho ta' arè-marè. Ghulâ. Ghulâ andi' majhâdhi' du popo. Majhâdhi' du popo è Siantan. Nèka hak lillahi ta'ala tapè dâpa' ka omor. Bi' ghulâ ètanya'aghi majhâdhi' panèka, "Sanapa pottrana sampèyan, mantowan?" "Bâ' apa, coma 22 sih." Nèka lillahi ta'ala, baru sèdhâ ollè sekitar 4 taon. Ghulâ takerjhât. "Allah, mantowan." Mè' pas kakè sè takerjhât, dhi. Èngghi anu mantowan nèko. Nèka anu Umi Sèttong, bâ iyâ, iyâ. Adhu. Jhâ' embu' sèttong ana' 22. Bâjâna apa sè ngandung, yâ, Bang? Ghulâ sè èpaghâbây ghellâ' bi' majhâdhi' panèka. Engko' sè ta' kowat lebur mon la abhâjâng sobbhu, jhi. Anapa, mantowan? Padâ bân abhâjâng è langghâr. Èngghi jhâ' la ana' 22, Ma'. Kan ollè du saf panèka, Ma', mon è langghâr, Ma'. Tapè ghulâ tanya'aghi. Anu, usahana pagghun, mantowan. Abâ' kakè patanya soal rejhekkè, jhi. Ajo. Rengngè', èko. Rengngè' jhuwâ alako apa, èko? Èngghi ta' alako, mantowan. Odi', èko. Nah, kènèngngaghi, Rul. Rengngè' ta' alako, odi', Rul. Rengngè' ngènom apa, Rul? Kan coma ngènom dârâ, Ma'. Coba rengngè' ngènom bensin. Wuh, ta' nèng tabâng, Ma'. Allah panèka kobâsa, Ma'. Dhâddhi, mon ngabâs ka parkara odi' panèka, dhâng-kadhâng bhârângan sè ta' mungkin bâ dhâddhi mungkin bagi Allah. Hal sè ta' diduga-duga kadang-kadang itu tiba-tiba terjadi. Karena Allah itu bersifat iradah. "Idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun." Kalau Allah sudah menghendaki sesuatu, tidak ada halangan bagi Allah, cukup dengan berfirman, "Kun," jadilah, "fayakun," maka jadilah. Tapi ingat, kalimat fayakun itu fi'il mudhari dalam ilmu alat. Artinya, sebuah proses itu penting. Bânnè panèka gheppa' pas dhâddhi, Ma'. Oh, ana' bhâi ta' kèra gheppa' pas langsung dhâddhi, Ma'. Marè ngoddi, Rul. Macem la SMS ka binèna, "Pètè kèdhi, yu'." Dan nèka penting, Pak. Sè pertama, li hifdin nasl. Sè nomor dua, ghaddu lil basar. Untuk menjaga pandangan mata. Agar mata ini tidak selalu melihat yang dilarang oleh Allah. Dulu ketika, lambâ', lambâ', aènè. Ko' terro tanya ka aènè. Lambâ' kèng èrayu dâ' remma bi' Arul kakè. Mè' bâcè' pranana ghellem alakè Arul jiyâ. Hah? Mon anu, ngarabu-labu, oh iyâ, mè' enga' ta' iyâ, Bu? Adhu, dhâng-kadhâng ghendhek rèng lakè' nè. "Karena dirimu, lautan api akan aku seberangi," ko. Nemmo dimma? Ngènom kopi neng Butiyop. Macè' ngomong. Lautan api bun dimma, Dul? Ngènom kopi neng Butiyop bi' bâ'na. Sè nomer tello'. Sè nomer tello', lil mahabbati wal mawaddah. Karena rasa cinta, ketenangan, dan kasih sayang. Coba, Rul. Pèkkèrra tennang jâ', Rul. Pan marè qabiltu nikah. Yes, kan. Adhu, èkallè kèya, Kè. Adhu. Lah, mon sè kadhi nèka, Mak. Coma sè palèng penting, Rul. Sè nomer terakhir itu adalah liridhaillahi ta'ala azza wa jalla wa ala. Yang paling penting dalam pernikahan itu adalah mencapai keridhaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sesungguhnya pernikahan itu adalah annan nikaha sunnatun min sunanil mursalin. Karena sesungguhnya pernikahan itu adalah salah satu sunnah yang disunnahkan oleh para rasul. Jadi, ketika mengingat tentang pernikahan, bukan hanya nikahnya, tetapi bagaimana hidup dalam suasana pernikahan yang sesuai dengan perintah Allah. Mon coma nèng nikah ghâmpang, Rul. "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha titik, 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 bil mahril madhkuri halan." Saya terima nikahnya dan kawinnya Aini seterusnya dengan mas kawin yang dimaksud tunai. Bukan persoalan itu, tetapi persoalan kepada tanggung jawab kepada Allah. Ketika engkau mengambil Aini dari orang tuanya, engkau menikahi Aini, sebenarnya pada saat itu engkau sedang berjanji kepada Allah bahwa engkau akan menjadi seorang suami yang bertanggung jawab dari dunia dan akhirat kepada istrimu. Baik buruk istrimu, engkau harus mengambilnya. Engkau sudah mengambil dari ayahnya, engkau sudah mengambil dari ibunya, engkau sudah mengambil dari keluarganya. Maka tiga perkara ini yang harus kamu ingat. Pola soro ambu. Terrossaghi napa? Tako' ghighir saya. Dan ini penting, Rul. Bahwa orèng anikah panèka, Rul, bânnè coma nèng ijab, bânnè coma nèng kabul. Tapi lebih ke tanggung jawab. Sampè' bânnya' na'-kana' ngodâ ta' abinè. Ara-ara kalambhina celleng, ta' abinè. Fauzi. Sènga' judhuna la matè, sih. Arèya polè, rè, sapa, rè? Nah, kalambhina bâthèk. Hah? Aduh, nondhu. Tako' ètemmo. Anèng mon neng-neng. Aduh. Dâ' remma iyâ nèko. Jhâ' pakeccep. Entar. Entar kon bapa' rèng towana sè binè' pas tanya'aghi, "Pola andi' ana' binè', tèh?" Pola bâdâ rè-karèna, roy. Karna lambâ' bâdâ carèta è Meranti', Ma', è Meranti' nèka, Ma'. Kaulâ ghi' enga' ta' nyebbhut nyama tako' ghibah. Mon orèng lambâ' tèngghi-tèngghi, Kèyaè. Mènangka mar-lamar, mènang ana'na orèng kan nèka ngangghuy bahasa isyarat. Atanya ka orèng kènto. Èotos bi' rèng towana sè lakè'. Pas sè ètanya'aghi ngangghuy bahasa isyarat, sè bapa'na sè binè' ta' ngartè ka bahasa isyarat. Anu kènto, mantowan, ghulâ terro atanya'a, pola andi' ajâm binè'? Adhu, matè kabbhi, nak. Adhu, papocat sè lanjutaghi. Cèng koca' matè kabbhi. Sè èmaksud pola andi' ana' paraban. Sè tuan rumah ta' paham. Ètanya'aghi pola andi' ajâm binè' mantan, "Adhu, matè kabbhi la bi' panyakèt èko." Nah, lagghu'-lagghu' Fauzi, mon ta' tao èlmona dâteng ka roma. Èbâlâna carana. Nah, dhâddhi nèka penting bahwa pernikahan itu adalah sunnah dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi menjalankan kehidupan pernikahan yang sesuai dengan syariat Islam itu bukan sunnah, tapi wajib. Suatu masa, sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bernama Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu didatangi oleh seseorang. "Aduh, boleh minum, Pak?" "Ta' bisa, punten, Pak." Bismillah, bismillah. Allahu Akbar. Bismillah. Anèka pelajaran penting untuk buat Arul ini. Khairul Umam tinggi. Sayyidina Umar panèka teppa'na alèngghi, Pak. Bahasa Nurul sedang duduk di depan rumahnya. Pas tiba-tiba bâdâ orèng dâteng. "Assalamualaikum ya Amirul Mukminin. Salam sejahtera bagimu, wahai Amirul Mukminin Umar ibn al-Khattab." "Waalaikumsalam warahmatullah. Bâdâ apa?" "Saya datang kemari mau curhat." "Curhat apa?" "Saya mau cerita tentang istri saya, wahai Umar." "Kenapa dengan istrimu?" "Istri saya itu cerewet. Ngomel terus." Aghellâ' Sayyidina Umar. "Jadi, kamu pengennya apa?" "Saya minta solusi sama Umar. Bagaimana caranya agar istri saya itu tidak cerewet?" Malè la ta' amonyè bhâi. Kira-kira rajina sampèyan cerewet, Pak? Macem tako' ka binèna kabbhi, rè. Tadâ' jawab sakalè. Ah, manabi dâ' bingkèng ta' bângal karena kiai gitu. Oke. Lah, Sayyidina Umar panèka mèsem, Mak. Polana orèng sè dâteng panèka curhat ka Sayyidina Umar, marghâna binèna sè cerewet. Dhâddhi, anu, Amirul Mukminin, ghulâ panèka ta' bisa palèman ka compo', marghâna binè ghulâ panèka ngomel terros. Napa jawabanna Sayyidina Umar? "Molè bhâi kakè." "Loh, sampèyan kan ghi' ta' ajâwâb." "Iyâ la, molè bhâi kakè." "Èngghi sampèyan kan masih belum jawab pertanyaan saya, wahai Umar. Sudah, kamu pulang saja." "Kenapa? Kamu tahu nggak? Kamu curhat ke sini gara-gara istrimu yang cerewet. Engko' sè ta' maso' ka dâlem roma, rè. Tang binè ngomel kèya è dâlem, rè." Padahal Sayyidina Umar korang bângal kadhi napa, Mak. Tapè bâktona rajina panèka, ta' ajâwâb, Mak. Sèng mon rèng lakè' panèka adhungngèng sèttong, dhin rèng binè' la 10, Mak. Paèterjema'aghina ka emma. Peristiwa sè 20 taon èlè-bâli polè. Ghulâ, Mak. Acarama panèka palèng abit ghulâ coma nèng sajjhâm. Ghulâ molaè acarama nèka taon 87, Mak. Molaè belajar ceramah. Taon 87. Berarti mangkèn taon 2021. Sanapa? Berarti 30, sanapa? 34 taon. Ghulâ sè ceramah. Ghulâ ceramah palèng abit sajjhâm. La binè ghulâ ta' nang ajhâr ceramah. Adhu, mon soro ceramah 4 jhâm ta' marè, Mak. Tanya'aghi ka Pak Mustar lagi, ghu ta' padâ dhin Hoyim aja. Mon parlo ètambâi 5 mennit polè, bonus iku. Ini sèng lakaran rèng binè' kadhi nèka. Orèng binè' jhâ' bân-bânjiyâ, Rul. Ijâ bates lagi la. Mèlana dhâbuna Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Umar ibn Al-Khattab, "Ala ukhbiruka bi khairi ma yuknaz?" Wahai Umar, maukah aku beritahu harta apakah di dunia ini yang paling mahal? Rasulullah tidak bilang berlian, bukan. Rasulullah tidak menyebut uang, bukan. Rasulullah tidak menyebut istana, bukan. Rasulullah tidak menyebut emas, bukan. Tapi Rasulullah menyebut harta yang paling mahal di dunia ini, al-mar'atus salihah. Harta yang paling mahal di dunia ini adalah wanita salihah. Syarat wanita solihah itu ada tiga, ndak banyak. Kèdingngaghi, hoy, pola kènè', hoy. Yâ, la ta' kènè' lagi, kèla nasib. Sè pertama, dhâbuna Rasulullah, "Idza nadhara ilaiha sarrathu." Mon sampèyan ngabâs ka binèna sampèyan, pas masenneng ka atèna sampèyan, berarti orèng binè' panèka solihah. Ghân ngabâs bhâi pas senneng. Ha, nèka nè tuan rumah, Pak Mas'ud. Mon rajina sampèyan mèsem ka sampèyan, sampèyan ghi' senneng? Bâ' macem ta' lebur la nèka. Abâ' arèya wajib dipertanyakan, rè. Macem la anu, rè. Torè, Pak Munadi. Èngghi. Enten kaulâ kèng tanya, Pak. Rajina sampèyan kan ghi' bâdâ, èngghi. Ghi' bâdâ, ghi? Èngghi, ghi' bâdâ, yâ. Mon mèsem ghi' raddhin. Nah? Abâ la obâ ko. Pamè' nyoba, Ma'. Coba. Yâ, mè' ta' obâ'â ko. Jhâ' la 40 taon lebbi sè èangghuy, yâ. Sè nomer dua, "Wa idza amaraha ata'athu." Ketika engkau memerintah istrinya, engkau memerintah istrimu, maka istrimu taat dan patuh kepada perintahmu. Sènga' nè'-binè'na rèya. Pèrengngaghi, bânnè panganten anyar sè bahaya, panganten laju. Kadhi Ma' Munadi ghellâ', la ta' lebur la nèka. Nah, bahaya rèya. Ba, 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 ba. Nampu laporraghi ka Jokowi rèya. Ra'yat macem la ta' salpa, ko. "Wa idza amaraha ata'athu." Kalau sampeyan perintah istrimu, dia taat kepada perintah. Soro mangkat, mangkat, soro toju', toju'. Lho, mon binè' mangkèn, Ma'. Arah makarèng pren bakti, Ma', andi' ghi' nga' rè. Andi' nga' rè, Bu? Duh, mon lambâ'. Satèya rè, Bu, mangkèn nèka, Bu. Bi' marghâna panèka. Ongghu. Bi' marghâna panèka bânnya' orèng binè' ta' baik ka lakèna. Mon lambâ' ta' èmellèyaghi beddhâ', ampo pas malerro ka lakèna. Oh, mangkèn ta' sè beddhâ' ta' napa, sè penting mellèyaghi HP yang paling canggih, yang di dalamnya ada aplikasi yang bikin cantik. Jhâ' mon teppa'na HP sè ghântheng adâ' panona, Ma'. Èlang. Dhâddhi, "Wa idza amaraha," mon sampèyan marènta ka rajina sampèyan, pas rajina sampèyan panèka taat, tapè salaghi parènta panèka parènta sè bhendher, parènta sè saè, mongghu Allah bân mongghu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer tello', nèka sè palèng berrâ' onto' orèng binè' parèt bakti. "Wa idza ghaba anha hafidhathu." Mon binèna sampèyan bân sampèyan jhâu dhâri binèna sampèyan, hafidhathu, dia mampu menjaga dirinya. Lakèna kalowar mangkat alako. Lakèna ajhâlân nyarè rejekkè. Binèna aduwâ è roma. Binèna aduwâ è po'-compo'. Suami berangkat ke tempat bekerja, kemudian istri mengambil sajadah, salat sujud kepada Allah. "Allahumma in kana rizquna fis sama'i fa anzilhu, wa in kana fil ardi fa akhrijhu, wa in kana ba'idan fa qarribhu, wa in kana mu'siran fa yassirhu, wa in kana haraman fa tahhirhu." Loh, lakèna berangkat, suami berangkat ke tempat bekerja. Berikhtiar mencari rezeki Allah yang halal, nyarè rezeki sè halal. Istri di rumah tidak lupa berdoa kepada Allah. Suami mencari rezeki, berikhtiar sesuai dengan kemampuannya bekerja, sesuai dengan ilmu yang dimiliki. Istri menghadap kepada Allah, berdoa kepada Allah, bermunajat kepada Allah. "Ya Allah, selamatkan suamiku dalam mencari rezekimu dan jauhkan dia dari perkara yang tidak Engkau senangi." Makè bânnya' mon tèbâ ka parkara sè ta' beccè', bahaya. Sanaos sakonè', tapè barokah. Ma huwal barakah? Ta' abit, guys. Sanapa? Lanjut-lanjutan sampèyan. Nèko ghulâ sossa sè palèmana panèka, Pak. Nèko sossa, tapè ung-jhâ'-ung la ta' musim, Pak. Oh, aman berarti. Nah, kan tako' musim ung-jhâ'-ung ghulâ. Nah, nèka, ma huwal barakah? Barokah panèka napa? Bânnya' pemahaman barokah. Pertama, ziyadatul khairi ala kulli syai'in. Bertambahnya kebaikan di dalam setiap perkara. Nèka barokah. Sè nomer dua, pemahaman barokah. Ma huwal barakah? Huwa jundun khafiyyun min junudillah, yursiluha liman yasha'u min ibadihi. Fa in hallat 'alal mali aktsarathu, wa in hallat 'alal waqt ammarathu, wa in hallat 'ala waladin aslahathu. Barokah itu tidak ubahnya sama dengan tentara rahasia Allah yang Allah kirimkan kepada hambanya yang Allah kehendaki. Kalau barokah itu Allah turunkan kepada hartamu, maka hartamu akan diperbanyak oleh Allah. Bukan cuma jumlahnya yang diperbanyak, tapi manfaat dari hartamu yang akan Allah berikan. Bânnya' orèng sè soghi, tapè ta' manfaat odi'. Bânnya' orèng rejekkèna sè sakonè', ada rezekinya sedikit, tapi manfaat rezekinya. Ada nilai kebaikan di dalamnya, ada ibadah dan ada kebaikan yang tidak henti di dalamnya. Maka barokah. Ca'èpon orèng Madhurâ, berkat. Sè nomer dua, wa in hallat 'alal waqt ammarathu. Kadhi mangkèn. Mon barokah, kalau barokah itu Allah turunkan kepada waktumu, maka waktumu menjadi sesuatu yang bermanfaat, baik bagi dirimu ataupun kepada orang lain. Dhâddhi RT barokah, karena selalu mendatangkan kebaikan bagi orang. Dhâddhi ghuru barokah, marghâna napa? Ngajhârraghi èlmo. Dhâddhi imam masjid barokah. Dhâddhi tokang adzan masjid barokah. Hatta tokang sapona masjid barokah. Marghâna napa? Manfaat ka abâ'na bân manfaat ka orèng laèn bâktona. Lho, torè, ghulâ panèka neng-enneng Pontianak. Dhâng-kadhâng ghulâ panèka mèkkèr, Ma'. Torè sampèyan manabi è masjid tahan bârâmpa jam, Ma'? Pa' Munadi, tahan sanapa jam? Anu, aghi-lèngghi masjid. Oh, ta' tahan. Oh, enga' ka sè compo', napa, Ma'? Lah, ghulâ bân sampèyan maso' ka masjid nèka palèng abit la 10 mennit. Ka'iyâ pon ghi' dhuli imamma. Pola bâdâ sakèccangan ghi', ko. Tapè ghulâ bân sampèyan ju'-toju' neng bârung kopi, ghulâ dhibi' neng, tahan 3 jam, 4 jam. Ampon ngèrèng ghulâ midut. Midut, midut, ya. 3 jam, 4 jam tahan. Tapè mon maso' ka bârung kopi, 4 jam, ta' tolè, Ma'. Maso' ka masjid. Èpessen imamma. Sè imam Ustaz Mudhari. Jhâ' bit-abit. Jhâ' adu'a ka Allah, jhâ' bit-abit. Nah, nèka masjid panèka nèngan saè, Ma'. Ghulâ bân sampèyan ghân maso' ka masjid panèka la èsapora bi' Allah, Ma'. Kor jhâ' ngèbâ sandal orèng. Mane maranti. Èngghi jhâ' la kampong ghulâ. La ta' heran. Sè nomer tello', barokah panèka napa? "Wa in hallat ala waladin aslahathu." Kalau barokah itu Allah turunkan kepada anakmu, maka anakmu akan jadi anak saleh. Anak saleh panèka ma' rèpot. Mèlana dâri ka'dinto, torè ngèrèng para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Papangghiyân neng malem mangkèn ka'dinto mandhâr dhâddhiyâ hikmah, dhâddhiyâ èlmo sè dhâddhi sabâb ngaollè pangapora dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr moghâ bâktona ghulâ bân sampèyan dhâddhi bâkto sè manfaat. Dhunnyana bân artana ghulâ bân sampèyan mandhâr dhâddhiyâ arta bân dhunnya sè dhâddhi saèna mongghu dâ' Allah. Sè nomer tello', mandhâr ana' ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kènto èpadhâddhi ana' sè saleh bân sè salehah. Lah, sabudhiyân ghulâ bân sampèyan matè, dâpa' ka omor, Ma', ollè kèrèman. Pola enga' carètana Salidin bân Salimin. Pernah onèng, Ma'? Lambâ' bâdâ sakanca'an nyamana Salidin bân Salimin. Lakona Salidin bân Salimin panèka padâ, Ma'. Bân arè Kemmis nyabung. Pola bâdâ kènto, Ma'. Ala tadâ' nyabung ta' ènggi. Alhamdulillah. Aghântè laènna napa, Ma'? Ah, bhunten tako' online mangkèn bân bânnya', Ma'. Dhâddhi Salidin bân Salimin palèng la jhânjhiyân. Odin nèko. Apa, Min? Iyâ, rèng dhiyâ mon macem-macem ta' salamet dhiyâ, din nèko. Mbah, iyâ positif nèko. Positif ta' salamet nèko. Iyâ padâ remayan, Min. Iyâ pakowa adu nèko. Iyâ, terima nasib lah nèko. Iyâ, mon rèng dhiyâ matè, kobhurra polong, yân? Iyut, iyâ. Mèra iyâ, iyâ kakè tokol engko' malè ngatèla. Sip. Dhâddhi sè Salidin panèka, Ma', bân Salimin panèka dâ' bu-ambuna sè alako nyambung. Pangapora, nèka carèta. Dâ' bu-ambuna sè alako nyambung. Alako bhârângan sè lo' saè. Sè ta' èkasennengngè sareng Allah. Sè ta' èkasennengngè syariat. Sampè' sèttong bâkto, Salidin matè. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Salidin tompes. Iyâ, mon orèng ta' saè kan ta' koca' tompes, ta' napa. Matè. La Salimin panèka aghellâ'. Bânnè ngoca' innalillah kèng aghellâ'. Adhi' sassa kakè, Din. Arè korsep rèya. Padâ bân kalambhi ta' neng sassa rowa, èko. Èrem-rem ghâllu kan samaleman. Lo bâri' teddo', èko. Paghi' ènyek polè. Paèsikat polè. Ghi' buk-tabbuk polè. Encang sè Salimin. Sè bâktona aduwâ. Aduwâ è attas kobhur bânnè kèng aduwâ kèng aghellâ'. Iyâ, pol karna ta' mampu kabâlâ, Din. Ini cerita, Pak. Oh, akhirnya Salidin panèka èdâtengngè malaèkat. Èngghi la tanya-tanya, pas langsung pas nokol malaèkat. Pakerjhât Salidin. "Oh, sapa kakè akol-tokolan?" "Satèya, Cong." Salidin, kan? "Iyâ, kakè sapa?" "Engko' malaèkat. Engko' malaèkat Mungkar wa Nakir." "Oh, Banu Kèron." Èko. Empon lè sassa Salidin, ama. Tapè Salidin panèka enga' ka Salimin. "Iyâ, Din, iyâ, Min. Engko' sè ta' èsassa. Lobârâ kakè, Min," èko. Sè aduwâ Salidin mandhâr Salimin dhuli matè. Kè malè ta' sossa kadhibi', èko. Sabellunna matè Salimin panèka, sè ghi' odi' panèka messen ka binèna. "Sènga' lè' tako' engko' matè. Tako' padâ bân Salidin. Sènga' ana'na rèng dhiyâ pangajhi." "Mè' dâ' iyâ, Ka'? Engko' pernah mèreng pangajhiân, engko' pernah ngèdhing pangajhiânna Kè Omar. Mon orèng ana'na jhâ' pangajhi sabudhiyân, mon bapa'na matè ta' ollè patè salamet, ollè ghânjhârân dâri duwâna ana'na nèko." La pas enga' Salimin panèka. Akhèrra ana'na èpasakola. Dhung ta' abit èpasakola, Salimin matè. Salidin aghellâ'. Andi' bhâreng, ya. Salimin dâpa', èngghi la padâna dhur-cèddhur. Tanya'aghi bi' Salimin, "Apa kalako, Din?" "Embo, adâ' èpalè engko' rè, ko." Empon. Bit-kabitna karna ana' panèka la onèng aduwâ, sè ana'na Salimin pas aduwâ ka Allah. "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Coma onèng panèka, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ya Allah, sapora'aghi dhusa bhâdhân kaulâ, dhusa orèng towa kaulâ, lakè' bân binè', berikan kasih sayang kepada kedua orang tuaku, ya Allah, sebagaimana mereka menyayangi aku waktu kecil. Èpadâpa' bi' malaèkat. Salimin panèka ollè parayan. Malem Jum'at ollè parayan. Karna Salimin tadâ' monyèna, Salidin heran. "Lo, lo, lo, è dimma kè, Min?" "Ollè parayan, Cah." Arè tapanjhu' toju' bi-kobiyan nèka. "Lo, mè' pas ollè parayan kakè, Min?" "Adhu, kakè bâ' ta' ngèdhing berta." Tang ana' jiyâ bi' engko' èpasakola lambâ', èpangajhi ka Kè Omar. Ah, ghellâ' ollè kèrèman engko' rè. "Mal mayyitu." Ah, pas adalil Salimin. Karna dhâbuna kèyaè lambâ' èko, "Din, mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mutaghawwith yantadhiru bi da'watin talhaquhu min abin wa akhihi wa sadiqihi." Pas tokang acaca satèya. Ajiyân ca'na kèyaè lambâ'. Orèng sè matè è dâlem kobhurân bâdâna rèng dhiyâ, Din, padâ bân orèng sè tèkellem è dâlem laodhân, sè ètonggu coma palampong, bân palampong orèng sè bâdâ kobhurân, duwâna rèng towana, duwâna ana'na, bân duwâna tarètanna kaom muslimin lakè' bân binè'. Engko' ghellâ' ollè kèrèman duwâ dâri tang ana', arèya ko' ju'-toju'. Kakè, Din, adhu, teppa'na pelkot engko' kè. Lah, nikah. Salah satu dari tujuan pernikahan adalah lihifdzin nasl. Menjaga keturunan, keturunan yang saleh. Bânnè keturunan sè mèghâ' mano', ma'. Jhâ' ghellâ', Bu. Lah, nèka penting, Ma'. Dhâddhi, sanaos panèka sambi aghâjâ', panèka kan coma nèng tambhâna lesso, Ma'. Èngghi. Kaulâ ghellâ' abut-kebbudhân marghâna ètabâng bân ojhân, Ma'. Oh, sampèyan nang-tennang è kènto. Laghi' kaulâ ghi' palèmana polè ka Pontianak. Ah, dhâddhi papangghiyân neng malem mangkèn kènto. Mandhâr dhâddhiyâ wasilah, dhâddhiyâ sabâb, dhâddhiyâ perantara, kaulâ sareng panjhennengngan ngaollèya ana' sè saleh bân sè salehah. Barokah panèka penting. Mèlana bhâdhân kaulâ setiap waktu, setiap kesempatan, kalau saya ditanya sama teman, sahabat, dan para jamaah, "Ustaz, sampeyan lahir di mana?" "Oh, Meranti saya." "Mana Meranti?" "Oh, ya tadâ' lem peta." "Meranti ya tadâ' lem peta, maghi bâdâ titik jâ." Tapi saya bangga, kaulâ bangga lahir kènto panèka. Èngghi, marghâna ponapa? Karena dari tahun 50, 60, 70, 80, dan 90 sampai mangkèn, generasi Meranti panèka tidak berhenti, selalu diisi dengan orang-orang yang berpengetahuan. Tidak bisa dibayangkan oleh orang, lambâ'. Meranti panèka jhâu. Jadi Pontianak panèka jhâlân motoran, sepeda motor sejam. Sejam lebih mungkin. Itu menunjukkan apa? Bahwa walaupun Meranti panèka jauh dari kota, jauh dari pusat kota, tapi tidak pernah berhenti melahirkan manusia-manusia yang memiliki ilmu pengetahuan dan wawasan yang luas. Mudah-mudahan juga menjadi orang yang bertakwa di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saudaraku sekalian, para tarètan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Neng malem mangkèn, kaulâ sareng panjhennengngan kènto, sebelum saya tutup, hidup itu, kata Rasulullah, tidak boleh hasad. Hasad panèka ampo dengkiyan ka orèng. Ampo dengki. Tatangghâ mellè TV anyar, kè' cèthak. Tatangghâ mellè lemari anyar, kè' tabu'. Tatangghâ mellè motor, kalènger. Pan mellè mobil, mènta mobil kèya ambulan sè dâteng lagi. Oke, kèna, kèna. Pak Nasuki bâdâ, Pak Nasuki. Aduh, ghi' ghântheng, kè'. Berapa kompoyya, Pak? Neng-neng itu batu kompoyya bânnya' lan. Sanapa kompoyya, Pak? Nah? Mbak, lèma'. Alhamdulillah. Kan sapopoan sareng Pak Camat sampèyan. Nah, niki sapopona coma, Pak. Pak Nasuki niki ento pagghun. Niki sapopona Pak Satuki, Camat Ambawang. Pak Satuki kento kanca kaulâ dari awal. Dhâbuna Rasulullah, "La hasada illa fitnataini." Tidak boleh kalian itu iri kepada siapa pun kecuali dua perkara. Oh, ternyata iri itu boleh. Kepada perkara apa aja? Yang pertama, "La hasada illa fitnataini." Tidak boleh kamu iri melainkan kedua perkara. Yang pertama, "Rajulun atahullahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqqi." Boleh kamu itu merasa iri kepada orang lain yang kaya, di mana kekayaannya diselamatkan olehnya dari perkara yang buruk dan diinfakkan ke jalan Allah. Mon bâdâ orèng soghi, bâdâ orèng andi', asokkor ka Allah. "Alhamdulillah, ya Allah, bâdâ orèng soghi, ya Allah. Mandhâr ghulâ kadhulurân soghi jhughân, ya Allah." Ghulâ sakejjhâ' nadhegghâ, nèser ka bu-ibu, è budi ngabâs ghulâ terros. Malè pangghi jhâ' ghulâ somèdhân, Bu. Ta' langkong, Kèyaè. Ah, kaabâs. Ah, dâi. Cèng lakaran ghântheng ghulâ embu' engko'. Dhâbuna Rasulullah, "Tidak boleh kamu iri melainkan kepada dua perkara." Parkara sè partama, ollè iri ka orèng soghi, tapè kasoghina ghellâ' hasil dari perkara yang halal, kemudian diinfakkan kepada perkara yang halal. Neng. Oh, anu rè cè' soghina. Arapa? Adhu, iyâ palèng kan ollèna ahuru juwâ èko. Ma' tao kakè? Iyâ makè engko' padâ kèng gagal. Iyâ, kalan mon andi' tuyul, jhâ' ngala' tuyul sèken, Bu. Tuyul jâ sè anyar. Mon tuyul sèken jâ ollè 100 sè bâgi 20 lagi. Mara è roma bâdâ tokar tambâna kèya. Lalu bâdâ bhâi orèng maranti' nè. Oban ngabâs anu, he. Enten kaulâ bân sampèyan nèka mestè kodhu senneng. Ngabâs tatangghâ soghi panèka senneng. Ya Allah, anu rè cè' soghina, Yan. Iyâ, Kè, alhamdulillah, Kè. Pola bisa ngènjhâm lagghu' kan, nèko. Sè nomer dua, rajulun atahullahul hikmata, fahuwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Boleh kamu iri kepada orang yang kedua. Orang yang nomor dua adalah orang yang Allah berikan hikmah dan pengetahuan. Ollè iri ka orèng alim, ollè iri ka orèng pènter, ollè iri ka orèng hebat, di mana orang yang berilmu dan hebat tersebut, yang kemudian ilmunya dibagi kepada orang lain dan kemudian menghukumi hukum Allah dengan hukum yang sebenarnya dan kemudian mengajarkan ilmunya kepada orang lain. Ollè iri ka Kè Umar, kita bisa. Boleh iri sama Kè Umar. Yang Allah berikan hikmah, Allah berikan pengetahuan, Allah berikan ilmu. Kemudian menjalankan ilmunya sesuai dengan ajaran Allah dan kemudian mengajarkan kepada orang lain. Di sini ada masjid, ada TPA, bâdâ PAUD. Ada PAUD ya? Bâdâ morèd ya? Bâdâ ghuruna? Èghâji ghuruna? Oh, ta' lebur jiyâ. Ya, pacè' cerrèng rèya. Sèra ghuruna? Sèra ghuruna? Pola Pak Mas'ud. Lah. Kaulâ bân sampèyan mon ngabâs orèng pènter, orèng alim nèko kodhu senneng. Artèna napa? Alhamdulillah, bâdâ orèng pènter, bâdâ orèng ngartè, pola tang ana' sè budina bisa èpangajhi ka ustad arowa. Coba bâji' ka ustad, dhu. Lah, jhâman mangkèn panèka nobâ tabâlik, Bu. Dhâng-kadhâng ustad dhâ' nobi' ka ana', èlaporraghi ka polisi. Moy pontianak panèmbhung, mana bânnya' kadhi panèka. Udahlah, ta' bisa bantu ka ghuruna, empon jhâ' nyakè'è ka ghuruna. Soro dhâddhi ana' soleh, soro ollè barokah, barokah dhâggi', Ma'. Barokah ta' abèca'an, Ma'. Sènga' tè-atè. Dhâddhi, dhâri duwâ' parkara kènto, mon bâdâ orèng mèskèn, jhâ' pas sossa. Adhu, ko' cè' mèskèn. Empon jhâ' sossa. Sè sossa mon dhâddhi orèng mèskèn tapè sombong. Bâdâ orèng mèskèn sombong, Ma'? Mon bâdâ, tem-tem. Ghi' èangghuy marèna tem-tem nèka, Ma'. Allah panèka palèng ta' suka, sala sèttongnga dhâbuna Rasulullah. Allah palèng ta' suka ka tello' orèng, sala sèttongnga wa ailun mustakbir. Orèng mèskèn sè ampo sombong. Bârâ bâdâ, Ma'? Bânnya'. Jhâ' kèng bâru' negghu' pèssè 100.000. Wal ta' nyaman ngakan. Ya Allah. Dâmmaè biasa lah. Kalau nggak makan Padang, aghâtellan saya. Wah, sè sambur bân cabbhi ngarang kakè jiyâ. Ya Allah, dhâbuna Rasulullah, Allah palèng ta' senneng sè nomer tello' dhâri tello' orèng. Kèya panèka. Ailun mustakbir. Orèng mèskèn sè sombong. Pasèra orèng mèskèn sè sombong? Orèng mèskèn sè sombong, ola odi' kaulâ bân sampèyan nèka la katèndhi, rèpot nyarè panghidupan, rèpot nyarè rejekkè, pas ta' abhâjâng polè. Odi' panèka sakejjhâ', Ma'. Tè, Ma' Munadi, saponapa omor sampèyan? Mau bae kaloppaè. Apa maloppa sampèyan? Apa jengnga'aghin la anu, ghi? Apa dhuli kabâlâ? Èngghi. Saponapa? Bâdâ 60? Apa bânnya'? Atas. Bâ' la para', Ma', èngghi. Karena dhâbuna Rasulullah, "A'mara ummati baina sittina wa sab'in." Umur umatku itu tidak lebih antara 60 dan 70 tahun. Èngghi ompamana sampèyan malem mangkèn 62, karè sataon. Èngghi ta' osa sossa, ma'. Èngghi ta' osa sossa. Sè sossa ghulâ. Lagi wah yamba è kobhurân laot. Arèya ghellâ' sè ceramah rowa iku. Wah ètajâ saka ghulâ ka dâlem. Lah nèka penting, Pak. Dhâddhi malem mangkèn ghulâ bân sampèyan nèka èstona makènga' ka abâ'. Maènga' ka abâ'. Bahwa ghulâ bân sampèyan panèka ta' abit. Nah, ghulâ bân sampèyan malem mangkèn ghi-pangghi, neng-senneng, ata-carèta, aghâjâ'. Lagghu' ètangèsè bi' na'-kana'. Jhâ' mon ta' ma' monadi. Arapa? Isya' malem anu ju'-toju', èko. Satèya, iyâlah, èko. Bân jhâ' ko-tako', Ma'. Èngghi pala mangkadhâ èngghi kator, èngghi, kan. Èngghi repot, Ma', èngghi. Nèka penting, tarètan. Nèka pangènga' bahwa ghulâ bân sampèyan panèka kodhu serrèng ghi' tapangghi kadhi nèka, kodhu serrèng silaturahim sakadhi ka'dinto. Pertama, meningkatkan rasa cinta sesama hamba-hamba Allah, dan yang kedua, menghilangkan kesombongan. Ghulâ bân sampèyan panèka bhuto orèng, Ma'. Jhâ' aromasa abâ' panèka ghi' sehat. Wong engko' ghi' sehat enca'na sapa? Palebbi malaèkat èkolot empon, marè. Ta' osa. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan kènto, sè hadir neng malem mangkèn, mandhâr hadir ghulâ bân sampèyan paghi' dhâddhiyâ saksè neng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tako' Ghustè Ma' Monadi berangkat ka adâ'. Èngghi, ghulâ kan coma sè cè' kennal Ghustè Ma' Monadi. Èngghi sè laèn sè tamburan, èngghi torè Pak Mas'ud, torè. Ghulâ sè èngan kènto, karena manabi ka masjid Jum'atan, èngghi, anu, alomampè è adâ'na compo'. Lewat depan rumah saya. Dhâddhi cè' èngan bi' ghulâ. Tako' sabudhiyân sampèyan kèra-kèra nèka tè. Mon maso' sowarghâ terro lantai nomer sanapa sampèyan? Enten, jhâ' ragu, bisa messen dâri mangkèn. Lèbât ghulâ ta' napa. Èngghi. Èngghi, padâ calo' ghulâ tè èngghi. Kèra-kèra lantai sanapa tè? Adâ' ma' tao nè ngetthok, ro. Pak Mas'ud, lantai sanapa sampèyan? Messen dâri mangkèn ta' napa, Ka'. Kor jhâ' ghi-tèngghi tako' labu, Ka'. La tako' sabudhiyân ta' tapangghi bi' ghulâ. Ghulâ ta' tapangghi sareng sampèyan, salèng atanya ka Allah. Pas atanya ka Allah, "Illam tajiduni fil jannah fas'allah." Kalau Anda tidak menemukan saya di surga, maka bertanyalah dan berharaplah kepada Allah. "Ya Allah, lambâ' ghulâ pernah tapangghi pangajiân neng compo'na Pak Mas'ud malem acara pangantin antarana Arul bân Aini. Bâdâ ustad madâpa' hokomma ajunan. Ghulâ lo' ollè 1000 taon, pas ta' dâteng ta' èngghi. Kèng ka' kamma, Pak Ustad, kissa?" Tapangghi ghulâ bân Tè Ma' Munadi. Lo' ollè 1000 taon. Mè' cè' abit, Dro. Bânnya' rajia, Pak. Rajia napa, èko? Aduh, pokokna bânnya' la, èko. Sènga' ati-ati sè RT jâ. Pola bâdâ RT kan, to? Biyasana tèmè'an, kamma tèmè'an? Bâdâ, tè. Bocah la pola bâdâ rajia sabudhiyân, tè. Nah, dhâddhi, sè aromasa dhâddhi RT, sè aromasa dhâddhi pemimpin masyarakat, sè aromasa dhâddhi pemimpin umat, tè-atè. Nah, sè ampo nolès, sè ampo tanda tangan. Ro, mon 100 pas dhâddhi 90, ro. Ongghu. Kèng padâ bâdâ iyâ kèya bi' malaèkat. Ghuyaghâ marè. Enga'. Nèka rejekkèna orèng ta' dhâ-padâ. Lakona panèka, lakona manossa panèka bisa tèro, Bu. Lakona pasèra bhâi bisa tèro. Tapè rejekkèna orèng ta' bisa tèro. Torè nèka Kiai Umar dapatkan rezeki dari Allah karena ilmunya. Bâdâ sè ngajhâr, rejekkèna dâri sè ngajhâr. Bâdâ sè ahli ghâbây bangunan, rejekkèna dâri ahli bangunan. Sè ahli tokang cucu. Cucu. Aro, tang du popor. Haji Muhdhor, kif halak ya, Baba? Khair? Ayo. Apa bahasa Arab cucu, Bah? Jujju. Aro, saudara. Bâdâ rejekkèna kan dâri juwâ kèya. Ah, rejekkè saya dâri rèya. Mon adâ' rèya, anga. Aku ca' anga-anga cèng kèyaè kan. Wah, adâ' remma rèya. Aku ca' kèyaè, wah, anga-anga. Ta' lebur cara madinah rèya. Nah, ini. Telepon. "Assalamualaikum, Ustaz Zain." "Waalaikumsalam. Dengan siapa ini?" "Ini, Pak Ustaz, saya dari kementerian." "Aduh, arè parapa arè? Arè kementerian rèya." Enten ghulâ, insyaallah, selagi saya tidak ada jadwal yang bentrok, selagi tadâ' jadwal sè bentrok, kalerressan ghulâ sehat, insyaallah di mana pun saya datang, Pak. Enten. Punten, ghulâ ta' mèlè jadwal, ta' pernah mèlè jadwal. Hatta ka kampong palèng ojhung è Ketapang dâteng ghulâ. Perjalanan yang luar biasa, dari naik mobil, naik mobil paling bagus sampai naik mobil paling jelek. Karena maso' otan, mobil tacellet, mobil tacellet. Berapa jam, Rohan? Mobil sè tacellet 2 jam. Nangès ghulâ è otan. "Ya Allah, mandhâr ta' katemmo bân Langkolèk, ya Allah." Apa mangkè kèyaè kèng padâ tako', Ma'. Palo bârâ ghi' naè' anu polè, naè' speed. Waduh, jauh deh. Tapi alhamdulillah, saya datangi. Saya tidak pernah milih jadwal. Pakai apa pun saya datang, Pak. Jangankan cuma pakai pesawat, pakai sampan biasa saya datang. Enten ta' napa. Bagi saya itu insya Allah ada hikmah. Bân ghulâ ceramah ta' biasa nerima amplop, Ma'. Iyâ, pacè' lebur ka amplop. Pacè' sennengnga ka amplop. Iyâ, mon essèna iyâ la padâ lebur. Tenongko. Èngghi, dhân ghulâ senneng tapangghi sareng jenengan. Ghulâ maso' ghellâ' kampong nèka para' èkaloppa'a, karena sanaos dhân ghulâ lahir neng Meranti, jarang kato lambâ'. Kecuali entar mancing. Taon 80 sekian nèka. Tapi jadi tadi itu nostalgia. Oh, lambâ' sè èpèghâ bi' orèng marghâna ngala' lanas orèng ta' ngabâlâ. Sè aromasa lambâ' kehilangan lanas berarti ghulâ ghi saporana ghi. Insyaallah, insyaallah ini dhâddhi peringatan bagi ghulâ sareng panjhennengngan. Pesan saya yang terakhir kepada Arul dan Aini, dalam menjalani kehidupan rumah tangga, jangan sampai lupa. "Zayyinu manazilakum bis salah wa tilawatil Qur'an." Hiasilah rumah tanggamu dengan dua hal. Bânnè TV sè palèng rajâ, Ma'. Bânnè lemari sè palèng ghântheng, Rul. Bânnè kalambhi sè palèng nyaman. Bis salah, bhâjâng. Mon roma kènto la ta' èpabhâjângan ampon, Ma'. La padâ so pabengkon. Kan onèng pabengkon, ta' ènggi? Mon è kampong kan ghi' bâdâ istilah pabengkon. Jhâ' kodhu kèn ngennengngè ka pabengkon, kèn lèbât bhâi orèng tako'. Dhing lambâ' mon ghulâ bân sampèyan ghi' ta' onèng aduwâ ta' ènggi. Bân lèbât è pabengkon bân kanjeng rajâ pa' atabi'. Tabi'-tabi' na' cucu nompang lèbât. Èkèn na' potona jin ta' apa? Aduwâ ka Allah. Mon lèbât è kobhurân towa polè. Ghu pas assalamualaikum. Kompoyya dâteng bhâi, ko. Bânnè dâ' iyâ, Dun. Aduwâ ka Allah. Mon lèbât è kobhurân è laot. "Assalamualaikum ya ahlad diyar. Salam sejahtera bagi kalian semuanya para penghuni kubur." Bânnè patowat. "Bu, engko' dâteng, Bu," èko. Wih, bânnya' itu, Ma'. Jhâ' sanèka, aduwâ ka Allah. Jhâ' lagghi' pan nemmo kobhurân jhâ' pa' osap kabbhi. Pa' èbâca nyamana. Mas Ot. Jhâ' patè-patèyan. Ètonggu bi' Pak Mas Ot. Adhu. Apa la aduwâ ento' engko'? Ropana kènè' tèngghu tangghâl. Tangghâl 20, oh, kalowar 20, rè. Jhâ' sanèka. Duwâ'aghi. Duwâ'aghi sè bâdâ dâlem kobhur. Nah, nèka bâdâ manfaat ngajhi. Dhâddhi molaè lagghu', mon lèbât neng kobhurân, jhâ' patowat. Nèka dhâddhi bâdâ hikmana. Mèlana dhâri ka'dinto para rabu sadhâjâ, mandhâr kaulâ sareng panjhennengngan èparèngana kasèhatan dhahir bân batin. Lah, mangkèn panèka kan kaulâ bân sampèyan èteppanè panyakèt apa? Apa engko? Corona, ghi. Kaulâ ka bârâ' ka tèmor nampa engko nèka, Bu. Aduh, pokokna wah, odi' mangkèn. Oke. Nampa tao. Sè bahaya bânnè corona. Sè bahaya panyakèt colo'na. Mèlana bi' Allah soro totop. Tutup colo'na. Ya, wakèna dungingan orèng ngettor wae, ko. Mon orèng parèt bhâkti padâ so maranti' lao. Asal bâdâ rèng lèbât dhâddhi bahan. Jhâ' kodhu ngohoy lebur. Krediten coba ya, ko. Bân bâdâ orèng lèbât dhâddhi. Iyâ, engko' coma adungngèng ka kakè, iyâ, ko. Mon kalaènan, jhâ', coma ngoca' sè adungngèng ka kakè sampè' 10 orèng. Adâ' sakampong èpamarè kabbhi. Aju tao kakè, jhâ'. Langghâr Kè Umar bhâkal. Udah la ta' nyombhâng. Karna ghulâ saporana, saporana. Ghulâ padâ ta' andi' pèssè, Pak. Ghulâ padâ ta' andi' pèssè, ghulâ. Tapi biasanya ghulâ ngajhâk ca-kanca. Oh, di sana itu ada pembangunan anu. Pembangunan ini, ayo kamu sana. Salurkan ke sana. Dhâddhi mon ka orèng soghi, jhâ' pon carèta ghellâ'. Ka orèng andi' panèka. Sulit, jhâ' kèng amplop, guys. Pola ghi' bâdâ rè-karèna pèssè, ghi. Arapa? Aro masjid Kè Umar ghi' ta' marè. Kan korang keramik, ghi, ghi. Ghi, korang keramik, ghi. Pola bâdâ sè ngangko paha berri'â. Enten, ko, nèka tanya ka asisten ghulâ, ghulâ ta' andi' pèssè. Dhâng-kadhâng ghulâ mènta ka asisten ghulâ, "Hat, andi' pèssè, Hat?" "Boh, ta' andi' pèssè, sampèyan kan kèyaè." "Boh, engko' kèyaè kèna ghâbây pèssè, ta'?" Enten ghulâ mènta ka ca-kanca. Anu, masjid anu di sekitar anu. Enten, sopajâ odi' ghulâ bân sampèyan nèka manfaat. Mangkèn kèng ta' andi' pèssè ta' napa. Sè penting, ta' andi' pèssè, andi' ide. Ghulâ ta' andi' pèssè, Pak, tapè andi' ide. Nelpon ca-kanca. Ghâ' ma' engghâ'. Engko' antepana ghâbây anu, anu, ro. Pas ghâbây langghâr tok kakè, ko. Abâ' kakè, ko. Engko' la karana anu, ro. Iyâ, bârâmpa. Iyâ, kèrèm sekian. Iyâ. Lah, sanèka, Pak. Cè' lagi, aduh, sè dâ-bâdâ. Udah la abâ' cerrè', pangajhâk orèng cerrè'. Paè kowa, adâ' sè ghi' nyombhâng kèya. Marè juwa. Cè' masjid la ghântheng, langghâr la ghântheng. Tipana bârâmpa mennit, Hat? Ta' bit-abit, Hat. Molè rèng dâri, Hat. Hah? Boleh lebot, Lan. Boleh aku rasa, Lan. Berarti bâjârâna nambah, Hat, ya? Bâdâ orèng panèka, insyaallah Kè Omar paham. Bâdâ orèng panèka pan ngatèla', pan ngabâs pembangunan masjid nèka terkerjat. Nèka korang napa, Kè Omar? Nèka korang semen. Sanapa, Kè Omar? 100. Oh, ghi ghulâ 100. Lebur. Bâdâ sè nomer 2. Adhu, saporana Kè Omar, ghulâ ta' bisa nyombhâng. Ghi sampèyan bisa napa? Ghulâ ma' bisa nokangèn. Ghi kator, nokangèn. Bâdâ sè nomer 3, ghulâ ta' andi' anu, Kè Omar. Ghulâ coma bisa aparèngè dhâ'âr onto' orèng alako. Bagus. Bâdâ sè nomer 4 dâteng, ghulâ ta' aghâdhuwân laèn, Kè Omar. Ghulâ coma aghâdhuwân kopi. Bagus. Sè nomer 5. Semen ta' semen, pèssè ta' andi' pèssè, nyombhâng nasè' ta' nyombhâng, kopi ta' nyombhâng, nyombhâng heran. Mè' bilu' iyâ nèka. Lah, ngala'aghi semen pampakathok iyâ, kata. Ta' bhâng nyombhâng pakèn heran kadhibi' kakè. Bâdâ panèka, ma' bâdâ panèka. Insyaallah, parèt bhâkti bânnya' contona nèka. Sakènto, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mator sakalangkong bân nyo'on pangapora. Ponapa sè èpadâpa' sareng bhâdhân kaulâ mènangka bânnya' hal sè korang nyamporna'aghi, korang saè, terutama dâ' Ka' Mas'ud sareng Bu' Komariah ta' ènggi. Mator sakalangkong atas anu, atas ondhânganna ka'dinto. Luar biasa cek-pencegga ènggi mon ghi' bâdâ ta' anapa, bhâk ta' anapa. Ènggi. Ènggi. Bânnè mènta kèng ngabâlâ kaulâ. Nyo'on sapora langkong-langkong dâ' ghuru bhâdhân kaulâ Kiai Umar, dâ' para kanca atabâ ponapèpon mungkin sè pernah sakola dâ' dhân kaulâ neng madrasah dhimèn, sarta para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mator sakalangkong nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessa. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.